Bizimana Abubakar Karume ariwe mwamenye cyane muziki nka Satubi yateje uruhagarara hagati yawe n'abafana inyuma yuko ashavujwe birenze no kungene abafana b'abarundi babandanya baraba cyane indirimbo canke ibikorwa by'abahanzi canke abaririmbyi bo hanze kuruta uko baraba abaririmbyi b'abarundi. Yateje rero ingorane mu bafana ndetse avuga amajambo asa nayerekana agashavu hagati y'abo baririmbyi ndetse nawe. Muri chat Burundi, urubuga rwerekana uko umuziki urabwa cyane mu Burundi, werekanye yuko umuziki w'u Burundi ndetse n'abaririmbyi b'abarundi barabwa ku rugero ruto cyane ku mbuga ngurukana bumenyi na cyane dufatiye ku rubuga rusanzwe rudandaza umuziki rwa YouTube. Kadufate nk'urugero nko muri kwezi kwa kabiri, abaririmbyi kuva ku muririmbyi wa mbere gushika ku muririmbyi agira gatatu bose n'abaririmbyi bo hanze y'igihugu, aho umuririmbyi yaza ku mwanya wa kane ari Kajanin, aho yarabwe n'abantu 38 gusa. Satubi rero imaze kubona ibi ndetse akaza no rundi rubuga rwerekanye kungene umuziki w'u Burundi ndetse n'abarundi baraba kuva mu ntango z'ukwezi kwa mbere gushika ubu. Satubi ntiyavyihanganiye, aho kuva ku mwanya wa mbere gushika ku mwanya wa gatanu abaririmbyi bo muri Tanzania aribo berekanye yuko barabwa cyane, aho muri ivyi Diamond arabwa n'abantu bashika hafi ibihumbi 750, Harmonize kaza ku mwanya wa kabiri n'abantu barenga 382, mu gihe muri ivyi Satubi aza ku mwanya wa gatanu n'abantu batashika ibihumbi 200. Kuri runo rutonde usanga abaririmbyi 12 gusa nibo bagaragara, akaba aribo baririmbyi b'abarundi aribo Satubi ndetse na Dramati, abandi bose bakaba bava hanze. Satubi rero adakunda kuripfana yasimbiye kuri Facebook yiwe yandikamwe mu majambo asa na yerekana agashavu bano baririmbyi b'abarundi bakomeje kwerekana, aho yanditse ubutumwa twavuga yuko usa n'ubutoroshe, aho yanditse ati nguko abarundi muraba indirimbo zo hanze kuruta izanyu, ubukwere ntihagire uvuga ko ibikorwa byacu bidashemeye, twaradugije quality cyane, so hagati yaho ukaza wumva ngo sifise views ko ndi imbere y'abazifise sha ingoma musiguriro ko maze iminsi ntakwiza umuriyoni w'ama views nka camba y'abarundi bazikwiza mu minsi 30. Wasafi yadushize hasi ngo dukoreshe boosts. Jewe ni Lily Reviews no boosts, aho nobody geze niho mugeza abarundi, kandi habaye award bazonyima prix ya Artist of the Year. Iyi namye umyidogo Satubi yerekanye, ariko abarundi canke se bafana b'abarundi nabo ntibatevye kumwishura, aho bagaragaje kugaragaza impamvu umuziki w'u Burundi utaragwa cyane n'abarundi, aho nk'uwitwa Egide Agape Tuyizere avuga ati igituma umuziki w'u Burundi utaragwa n'abarundi ni kubera connection zigenda zihuta buke zitihuta gose, aho ndetse uwitwa Vietera ntiranyibagira wewe yagize ati courage biriko biraza, ariko mu Burundi dufise MOB zimvye gose, ariko haro n'abandi bagerageje kumushira hasi bavuga ati there's a music you are trying to fight and are international, why you are a village boy, we are known only in Burundi, work hard bro, teach other that relevant. Uyu akaba ari witwa Eriro Burundi youth advocate, aho yagerageje kuvuga yuko Satubi akiri ku rugero rwo hasi mu gihe abo bahanganye nawe bari ku rugero rurenze. Ariko kandi uwitwa Gerard Verdict Nasib we yanditse ati irazimbutse ariko iri very slow, uvuga ati iri kwega gose connection y'u Burundi.
ahandi uyundi we yanditse ati YSJ yanditse ati irazimbutse kubera tani yihari iri very weak sana yotuma izimba ariko ikanyaruka as other country nko muri za South Africa za Jamaica ndetse n'ibindi bihugu aho usanga internet izimvye ariko ikabifisa umuviduko urenze. Hariyo mpamvu abantu benshi usanga uku kuzimbuka ariko ikafite umuvuduko abantu benshi baca bihoza kuja ku mbuga za YouTube bakaja kurorera ku zindi mbuga nka WhatsApp n'izindi. Satubi nawe nk'umwe wa kunzi w'umuziki badakunze kuri fana akaba yanditse ati Uburundi ni igihugu ca mbere mu karere aho internet izimbutse cyane. Acashiraho ko link ati Uburundi nico gihugu ca mbere internet izimbutse cyane, ariko acashira ko link ya nobody kugira ngo abantu bashe kuyikwirikirana. Aha, iyo ugerageje kumviza aya majambo ari beaucoup plus philosophique, aho yagerageje gusa no wishura aba bavuze yuko izimbutse. Ati none se ko izimbutse kubera iki mutaraba ibikorwa by'abarundi? Satubi ntiyaripanye, yakomeje novuga agenda yerekana ati avuga kuri ibi aho yagerageje kuvuga ati utudu drapo tw'u Burundi mutwara mu comment y'amapost yabo hakujya mu bamuri ko murenganya bene two sangiza amazi abavandimwe banyu narijya banyotewe cyane no gahatwe abayintwari maze wibere mu nyishu nkanje. Aya n'amajambo yashikirije aho avuga ati kubera iki mutaraba ibikorwa by'abarundi ariko mukaza kuraba ibikorwa byo bo hanze. Sangiza nyabona amazi abarundi nabo babashe kunwa. Yongeye kandi gushikiriza deba aho yashiraho pose kuri igikorwa ca Bface on the floor. Yagize ati mu Burundi niho hambere internet yikwega iyo hageze kuraba Bface ikihuta hageze kuraba Calligraphy Jones. Kandi akaba ari twovuga uburyo bwo gutwenga cyane abarundi, ahagerageza kubabwira ati kunda ivyanyu bene wacu, kubera iki mwoza kuraba mukoresheje MB abanyamahanga. Aho yavuga ati mu Burundi niho hambere internet yikwega iyo hageze kuraba Bface, ariko iyo hageze kuraba Calligraphy Jones akaba ariyo yihuta. Aya n'amajambo twovuga yuko adasanzwe ndetse asa n'ukeburira abarundi nyabona yuko hageze yuko baraba umuziki w'abarundi n'abarundi ubwabo, aho buri gihe guhora biyumvira guteza imbere abo mu karere. Uburundi ni igihugu ca mbere mu karere aho internet izimbutse cyane. Ati ivyo mwe nibiki? Nimba izimbutse rero raba muyikoreshe mu guteza imbere abaririmbyi b'abarundi bene wanyu kugira ngo nabo amazi babashe kuyanwako. Ego reka tugeze ngaho wakunze wa Ivyacu TV, ndabatekeburira yuko mukwiye gukunda Ivyacu, indirimbo zacu, amaposte yacu ndetse n'ibindi byose, kandi abashimira ko twabanye neza ndetse ndabisaba ko mugira subscribe. Ndabasaba no ko mukwikebuka kugira ngo duteze imbere abarimvyi bacu nabo babashe gushika ku rundi rugero, kuko tutabatejeje imbere n'abandi ntaho bazoshika. Thank you so much. Subscribe kuri channel YouTube yacu niba utarabikora, share, like na comment kugira ngo tubane neza tuzohore tubana mu bikorwa byacu na